Yang pertama, mengaku Ahlussunnah wal Jamaah, tapi di dalam kebiasaan perkataan rab-rab takheun Qadariyah. Ya, ka that leuhu kepada droeneuh, lôn that pupuk nyoe. Biasa meunan nyoe. Ya. Kemudian pakon gét that lagot droeneuh. Ilôn murah bacut lôn beurayong nyoe. Seakan-akan penyampaian demikian. Peue lom nyang kira-kira nyang ujong semacam tu. Pajan tapakat jak, singoh poh 10 neupeuleueh neujak, biet jak nyoe. Ya, nyang phon adalah peugah beuiteumé lé akai ureuëng. Óh lheueh iteumé lé akai ureuëng, bék sampai troh di dalam keyakinan. Ya. Tapeugah beuiteumé lé akai, teutapi bék tayakin pih nyoe meunan bak droe buet. Na muphom nyoe? Meunyoe tapeugah pakon leuhu neupeuleuhu lé Tuhan, patéh ureuëng peue that nyoe. Peue that patéh nyoe. Nyoe? Nyoe nyoe. Nyoe nyoe. Peue that leuhu lom padé droe, pane lôn pike lôn buet Tuhan, padé lôn leuhu nyoe. Boh meunyoe leuhu bak droe sendiri, keupeue jih neuboh bak droe pupuk, pakon han kira-kira jih neutôb mantong nyoe. Meunyoe memang atra nyan lagée nyan beuntuk, pakon cit neuboh. Teuma takheun pakon kira-kira leuhu neuboh pupuk, pupuk lôn boh sebagai asbab. Teutapi kira-kira peuleuhu urusan mana? Ya, aneh ke? Assalamualaikum. Dengan acara teman-teman. Galam, galam tu biar. Nah. Nah, jadi dengan sendirinya, ya, ateueh geutanyoe pakon taboh. Nyoe ureuëng sufi kheun peugah nangko, ureuëng tasawuf. Meunyoe deungon fikah leubeh lom payah taseutôt nangko. Meutuléh dalam kitab sufi, "Wa 'alan nas al-qiyam bil asbab." "Wa 'alan nasi al-qiyamu bil asbabi, wa minallahi adalah al-husulu wa raf'ul hijabi." Dua peue. Peujeuet ngon kira-kira tamong itu droe buet dan kemudian tamong asbab nyang jeuet. Jareueng manusia teuh deuk hana pajoh bu droe jareueng nangko. Jareueng that nangko, bahkan rab takheun hana nangko. Keupeue pakat pajoh bu, tak boleh, tak boleh deuk cut nangko. Tugaih geutanyoe pakri, 'alan nas al-qiyam, pajoh bu sagai tugaih geutanyoe. Artinya Allah Taala peubuet nyoe, "Wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab." Allah Taala na hak droeneuh na Tuhan, peue al-wusulu, neupeutroh lagée heuet geutanyoe, atawa raf'ul hijab. Kiban raf'ul hijab, tapajoh na item tamong lam babuk, lam pruet han, bak tapajoh teurhok lé, itu hak Tuhan nangko. Meunyoe tapajoh, teupeuteubiet lam idong, deuk pasal nangko. Kemudian tapajoh nyan item puléh deuk teuh, nyan juga peupuléh deuk ngon hana puléh deuk hak Allah nangko. Meunyoe na item nyan dua peue. Peue makna dua peue? Neujak singoh keudeh boh, jeuet nangko. Makna jih na ujong walaupun hana takheun. Teutapi kureueng gét nangko. Kureueng gét lam agama nangko. "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ay yasha Allah." Cuma pakon cit kadang-kadang hana pakat peugét bak geutanyoe. Nyoe singoh langkah keudeh rumoh na khauri boh, insya Allah nangko. Peue jaweueb lé ureuëng maba nangko? Nyan na harapan hana neujak, nyan ban jaweueb. Nyan meunan ke? Nyan meunan ke? Hai pun neujak peubiet, hai insya Allah. Mantong kisah nangko. Neujak bri kujak singoh, nyan baru rhot até, nyan meunan. Ya. Jadi nyang mangat geuteurimong lé ureuëng neujak singoh boh, jeuet singoh kujak. Nyan mangat that geuteurimong nangko. Tapi meunyoe keuyakinan teupih tanyoe singoh pokok geutanyoe tukang jak kon iradah Allah, nyoe meurisiko nangko. Jangankan geutanyoe, Rasulullah treun ayat, "Wala taqulanna li syai'in," kon kanan jak tanyong lé sidroe ureuëng bak sahabat, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, meunoe-meunoe kiban?" Singoh lôn jaweueb. Singoh hana neupeutrön wahyu lé Tuhan, hana neupeu jaweueb, troh kiban Rasulullah. Hana neupeugah lé Tuhan, hana jaweueb nangko. Neupeutrön, kon barang itanyong nyan neujaweueb lé Tuhan. "Muhammad, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa insya Allah." Singoh-ngoh teutuh riat nyan bèk tapeugah singoh, peugah ya, insya Allah. Tapi meunyoe ka jeuet keu tradisi bak geutanyoe nangko, nyan memang payah jaweueb hanjeuet, payah jaweueb insya Allah nangko. Beda tradisi geutanyoe ngon Arab nangko. Saudi, bèk ilèe nyang ka sering-sering malem, keunet moto nyan tatae, tatanyong kaifa, insya Allah jaweueb nangko. Aneuk miet keuneuk moto ureueng ku jiteupeue. Jiteupeue insya Allah, ka jeuet keu tradisi nyoe ku. Ya. Jadi karena nyoe kadang nyoe meunyoe jaweueb tradisi insya Allah, ureueng rhab até ureueng nyoe ku. Jaweueb teuceut nyoe ku. Ha, jadi meunyoe nan pakri, itikeuet-itikeuet teuh tanyoe singoh, nyoe ka gadôh ngon Ahlussunnah. Ka woe bak Qadariyah, lagèe nyang ka tanyong. Nyang keudua, na garéh teuhah aurat. Lam fiqah geutuléh, salah satu daripada syarat seumayang satrul aurati, menutupi aurat. Tôp aurat nyoe ku. Nyoe lhèe peue payah pike nyoe ku. Satru aurati. Yang pertama adalah satru, toh tôp. Yang kedua, toh aurat. Tôp meletakkan sesuatu benda yang suci dan benda tersebut yamna'u launal basyar. Tapeuduek saboh benda di ateueh satu teumpat, nyang benda nyan jiteugah warna kulét, itu satru nama jih. Dalam bicara aurati, nyang geukheun tôp, tapeuduek saboh barang ateueh saboh benda, antai tapeuduek di miyueb barang tantu nyoe kiban warna jih hana teupeue, kuneng, putéh, mirah, itam hana teupeue. Meunyoe nan, alat ngon tôp aurat harôh beubèk deuh warna benda. Jih beusuci. Keumudian teutrok bak seumayang geukheun aurati nyang teuh aurat. Aurat adalah meunyoe ureueng agam ar-rukbah, surah dan rukbah. Lutut, pusat. Meunyoe bak ureueng inong adalah wajhun dan kaffaini. Wajah dan adalah dua pergelangan. Bicara ureueng inong lé, wajhun, ureueng inong jeuet leumah. Adapun wajéb tôp nyang kon muka dan nyang kon dua ujong jaroe. Lalu kalimat tersebut punya makna tersendiri. Wajéb tôp nyang kon illal wajh, terkecuali muka. Nyang teuh wajhun. Nyoe payah tak keunan lam jih, beuruntung di jih meuikat-ikat satu dengan lain. Nyang geukheun wajhu geutuléh adalah salah satu daripada nyang lam bab wudhu wajéb rhah wajhu. Wa yajibu ghaslul wajhi wamsahu bi ru'usikum wa apa nama, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, kheun Quran. Nyan teuh wajah. U ateueh, timoh ôk biasa. Kiri kanan watadaini, labang geulinyueng. U miyueb mujtami'ul lahyaini, teumpat meusapat dua boh tuleueng keueng. Ini wajhun. Ya, pak tolong ingat. Nyang geukheun wajhun, u miyueb mujtami'ul lahyaini, apa ni? Ya. Nyoe wajhun. Keunoe. Keunoe watadaini, nyoe labang biôk nyoe ngon labang cie nyoe, nyoe ardan. U ateueh, timoh ôk biasa. Nyoe na u ateueh, binéh ôk biasa, u miyueb keunoe, noe keunoe. Nyan wajhu. Aneuk nyan peue lom, wajéb lom rhah adalah wa ma tahta zaqni tuléh. Di samping wajéb rhah noe, wajéb rhah barang di bawah daku. Noe tarhah muka mantong sah, muka ka meurhah. Tapi ma tahta zaqni kalau rhah, wajéb cit. Nyoe nan tarhah muka nyoe. Nyoe meunyoe bak rhah muka payah bulut nyoe. Cie muka, nyoe pat. Ureueng inong lam seumayang jeuet leumah muka. Hai dua halkom. Nyoe dua halkom inoe. Nyang lah. Nyoe kon muka aneuku. Mam nyoe kon muka pakon jeuet wajéb rhah. Na tulisan lam kitab, "Wa yajibu ghaslu ma tahta zaqni." Wajéb rhah nyoe aneuku. Meunyoe inoe dua halkom, sah seumayang. Nyoe dua inoe, leumah aurat. Ha, ini adalah makna nyang ka geuistilah. Meunyoe meunan, tôp aurat nyan ngon tôp. Nyan. Dan salah saboh daripada bateue seumayang leumah aurat. Aurat tôp. Wajéb tôp min jihatil a'la wa min jihatil hawalain. Wala yajibul ghaslu min jihati bawah, sufla. Wajéb tôp aurat rot ateueh. Wajéb tôp aurat rot geuniréng. Seukira geutanyoe meunoe tajijeungeuk lé ureueng rot ateueh leumah pusat. Tajijeungeuk teungku. Man sabab ka jak jeungeuk, tajijeungeuk keuh meunyoe hana jeungeuk, hana mungkin api teungku. Tajak jeungeuk rot ateueh leumah pusat. Geutanyoe hinoe iduek luweue teungku. Bajée nyoe longgar that teungku. Adapun hana sôk bajée teungku. Hana sôk bajée sah seumayang teungku. Tapi meukruh. Asai bèk leumah pusat, iduek di pusat inoe, tajak jeungeuk leumah teungku. Nyoe meunyoe tangieng rot ateueh leumah, nyoe han sah. Pakon geukheun leumah, leumah aurat. Tadong bak aleue teungku, tadong bak aleue jareueng. Jak jeungeuk rot miyueb. Leumah, hana peue-peue teungku. Jak jeungeuk rot miyueb, leumah aurat. Hana peue-peue teungku. Karena nyan leumah rot miyueb teungku. Rot geuniréng, beukah, beukah, beukah. Ha, nyan peue nyan. Ha, kemudian nyang teuh miyueb. Karena ka bicara-bicara miyueb meunoe teungku. Nyang teuh miyueb, na lôn tuan deungoe, sang-sang na meuteumé tulisan, nyang geukheun yub, antai tadong bak tapak kaki, antai tapeukrab tapak, na nyang item kab. Phon teukrab na, ban tadong, maah nyoe, nyan tadong. Ubena nyang item kab lé tapak ngon daleue. Nyan han keudeh miyueb. Watèe nyoe kon sufla, hawalén dikira, sampéng. Nyang leumah geutanyoe tasujud bunoe ija krông teugang bacut. Rot tapak tajeungeuk pu rot binéh bak geutéh leumah. Kan nyoe keuh rot leumah. Rot tapak leumah pun karena tangieng sampéng geutéh, karena ija teugang bunoe bak geupeugah bacut. Tapak jareueng, ija teugang. Bak tangieng rot noe leumah keunoe nangku. Atau memang rot tapak rot deh deuh, teupat jih keudeh jih beusot nangku. Kon rot tapak deuh nangku. Rot sampéng geutéh deuh. Man pakon keu jeuet deuh? Nyang peurtama, ija hana meuron bacut. Dan nyang keudua, tapak teugang meunoe, hana meupeugét, hana meunoe tapak bacut nangku. Meunoe. Nyang meunoe bacut keu ka padok nangku. Di ulôn tuan kheun nyan leumah aurat kheun. Kon leumah rot miyueb nyan. Man kiban rot miyueb rot deh leumah keunoe. Kon karena sabab tangieng sampéng pih, leumah jih rot sampéng. Ureueng ngieng memang rot sampéng, rot noe leumah keunoe teungku. Man pakri cit, ija krông nyang hanjeuet taseumayang, kon cara nyang ka hana beutôi. Meunyoe seukira cara nyang hana beutôi, tasôk luweue nyang beutôi, rot luweue ka ipok lé peulaén teuh nangku. Meunyoe nyan kon luweue panyang, kon ija krông nyang jeuet keu ganggu, cara jih. Luweue panyang bisa jadi tatôb nyan bèk dai, meunyoe tatôb luweue panyang, rot nyang jeungeuk han troh dua bulan, luweue buet-buet pha bacut nangku. Ka nyoe, antai tatron hanjeuet tasujud, hana tatarek rot noe nangku. Tadong lagèe tateuneuk sujud pakri, tatarek rot noe bacut, tatarek rot noe bacut. Alheuh tatarek jaroe uneun, tatarek jaroe wie, tatron laju hanjeuet, hana tabeuet aki tapat bacut kan? Tapeuleunoe aki bacut. Nyoe tatarek siblah, rot noe siblah, aki rot noe tapeusapat nangku. Buet sujud. Ka lhèe boh anggota, ka bateue seumayang jih mandum. Nyan kon kana luweue nangku. Man pakri cit adalah óh tapingang ngon ija krông, meudeh beuntuk tapeugöt. Tapak leubeh göt bèk reungang that meunoe, beumeususun bacut dua meunoe. Sehingga ada pih tangieng, ha leumah terus kecuali ka tajak tulak, nyoe ka laén bak nangku. Ada tatreun ngon luweue pih meunan cit, bèk seukira-kira, jaroe ban 12 meutarek, tapak meuleungoe, peue lom nyang ulèe mangok sigoe teuk, kan meulhèe ka anggota ka peuet, ka bunoe ka lheueh beutôi nangku.